Nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 9 Zilyet. Bonswar. Nou konmans nou bilten avek bann gran tit. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i dir larzan pour asiste bann travayer ki ganny en saler pli ba pe sorti antyerman kot gouvernman. A lokazyon son 50yenm laniverser, lakonpannyen Seychelles Breweries i lans son fondasyon, Seychelles Breweries Foundation, ki pou ed avek devlopman kominoter. Labank Devlopman Sesel i readopte lakour dimoun aze Praslin a lokazyon 30yenm laniverser sa lakour. Touzour dan nouvel, zanfan klib Pareo primer lekol Baie Ste Anne Praslin i aprann plis lo lespes maritim e koray ki trouve dan Park Marin Curieuse atraver plizyer aktivite organize par Lotorite Park Nasyonal e lezot partner. E aletranze, Sri Lanka, plizyer mil demonstrater in rantre par fors kot rezidans Prezidan Gotabaya Rajapaksa, in osi annan ki'n rantre kot rezidans Premye Minis, ki'n dir i pe demisyonnen. Zapon, ki ankor dan sok swivan lasasina ansyen Premye Minis Shinzo Abe, lapolis in admet ki'n annan defayans dan son sekirite. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Larzan ki pou servi dan sa progranm pour ed bann travayer avek saler pli ba pe sorti antyerman kot gouvernman. Se Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Patrick Payet, ki'n dir sa pandan konferans lapres yer pour donn plis detay lo bann mezir ki Minister Finans, ki Minis Finans, pardon, ti anonse Mardi. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Patrick Payet, in dir pe kout gouvernman 130.6 milyon roupi pour enplimant sa progranm pour 6 mwan. Kote gouvernman pou ganny sa larzan, pour nou tann gouvernman plizyer fwa pe dir napa larzan? Letan ou regard bidze ki nou'n fer sa lannen, vre, letan ou regarde nou ti pe fer 0.8% defisit balans primer, me dan negosyasyon avek Fon Monneter Enternasyonal, nou kapab negosye en adisyonnel defisit ki nou kapab fer akoz sirkonstans lekonomi ki mannyer i ete ozordi e ki mannyer nou kapab donn lasistans sa bann dimoun avek zot pli ba saler. Definitivman, letan nou pou fer en mid-year review, e en mid-year review pe vini, aktyelman la nou pe al konmanse semenn prosenn avek bann minister, nou vwar ki nou pou revwar bidze dan son totalite. E actually, la, letan nou negosye avek IMF, ki nou kapab donn sa sipor adisyonnel, nou kapab negosye li pour nou kapab fer en defisit en pe pli ba. So, defisit pou ogmante sorti 200 milyon pou vin 382 milyon. So, sa larzan adisyonnel ki pe vini, apepre 150 ki nou pe vwar, i sa bann larzan adisyonnel ki nou pou bezwen demande dan supplementary review. Me nou forecast ki nou fer, sa menm ki nou pe ganny sipor, pa zis avek, kekfwa letan nou pe pret larzan domestically, nou pe pret larzan avek Labank Mondyal, avek Fon Monneter Enternasyonal, avek Labank African for Development osi. So, premye disbursement pour IMF in fini antre, lavaler 124 milyon roupi, nou'n fini gannyen apre ki zot ti aprouv zot revi ki zot in fer, letan zot ti vini an Avril. So, sa i en pe bann diskisyon ki nou'n fer avek IMF, e IMF osi i dan lagreman avek nou lo kote sa lasistans ki nou pe donnen. Lakonpannyen Seychelles Breweries i lans son fondasyon, Seychelles Breweries Foundation. Sa ti a lokazyon son 50yenm laniverser ki i pe selebre sa wikenn. Se Managing Director Seychelles Breweries, Conor Kneeland, ki ti lans sa fondasyon pandan en rankont yer kot O'Brien House, Le Rocher. Lakonpannyen Seychelles Breweries i byen koni pour prodwi bann labwason tel ki labyer Seybrew, limonad Sepal e Coca-Cola. I ti anrezistre konman en lakonpannyen le 10 Zilyet 1972 e ti konmans prodiksyon de trwa mwan pli tar. Sa lannen, i pe selebre son 50yenm laniverser, kot in fer plizyer aktivite pour komemor sa letap enportan. Levennman prensipal ti en sware kot son lofis O'Brien House, Le Rocher. Ou kapab ganny lakadans. sware, in anmenn ansanm plizyer son bann partener pour selebre son bann lakonplisman. Parmi ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan. Pwen for sa sware, lakonpannyen Seychelles Breweries ti lans Seychelles Breweries Foundation, ki son bi prensipal i pour asiste bann proze dan kominote. Sa i dan domenn soutenabilite, lanvironnman ek sanzman klima, enklizyon ek diversite parmi lezot. Sa fondasyon in met 2 milyon roupi a laporte bann aplikan, tel ki sosyete sivil e lorganizasyon non gouvernmantal. E laplikasyon i ouver ziska le 19 Out sa lannen. Seychelles Breweries Foundation is looking forward to be your partner. Okour sa sware, Prezidan Ramkalawan in felisit sa lakonpannyen pour tou son bann lakonplisman okour sa 50 an ki in egziste. Prezidan Ramkalawan in dir ki Sesel in depan bokou lo lakonpannyen Seychelles Breweries pandan pandemi COVID-19. But Seychelles Breweries is part and parcel of our culture. And the contribution that SEYBRU, Seychelles Breweries, makes to the country's economy is one that maybe I can even say has seen us through the pandemic and allows us today to be standing on our feet again. SEYBRU can be described as a responsible corporate citizen that pays all its taxes as required. And this is, of course, one element which is very important for the taxpayer, but not only for the taxpayer, but for the country's coffers. When the country was still struggling as far as the economy is concerned, whether workers would get a 13th month pay, Seychelles Breweries was the first company, if I am not mistaken, to make the commitment that every worker would get a bonus at the end of the year, last year. So, thank you very much for taking care of the workers. Lo son kote, Managing Director Conan Nealon in dir ki okour bann lannen in annan plizyer devlopman kot lizin Seychelles Breweries pour fasilit e agrandi son prodiksyon. In dir ki sa pou kontinyen. As many of you are aware, Diageo is our parent company, and I would like to recognize the support of Diageo, who continue to invest upwards of 60 million rupees each year in the upgrade of the brewery. This continued capital program allows us to improve the quality of our brands, deliver efficiencies in manufacturing, and expand our formats into areas that will ensure continued growth. Environmental sustainability, too, is an issue that affects us all every day. Just recently, we installed solar panels on the roofs of our warehouse that now contribute 5% of our total energy requirements. In the coming years, we will continue to increase the amount of renewable energy that we use, while reducing the amount of water in the brewing process and harvesting more rainwater where possible. In addition, we are in the process of installing a carbon dioxide recovery unit that will capture the CO2 produced in the brewing process, reducing our reliance on imports. Prezidan Ramkalawan ek Msye Nealon ti koup gato pour selebre sa 50 an, e de ansyen Managing Director ti devwal en skilptir ki'n ganny met ansanm pour sa lokazyon. E touzour pandan sa sware, Prezidan Ramkalawan ti fer en pledwari lo lapar bann dimoun ki zwe golf pour ki lakonpannyen Seychelles Breweries i kapab ganny kozri avek lakonpannyen Diageo ki annan par mazoriter dan Seychelles Breweries lo lavant Seychelles Golf Course. I think we've got to take a different attitude towards the sponsoring of sports activities. When we watch the Premier League, first of all, I see Guinness, but in all those big competitions, we see alcoholic brands. We must not equate alcohol to something evil, because there is something called responsible drinking and a sense of responsibility. And I know that Seychelles Breweries will be able to help encourage our sportsmen. And as we seek to win our first Olympic medal, I count on Seychelles Breweries to give us a hand there. But in the area of sports, I'm sure Diageo is starting to feel a little bit of pressure regarding the Seychelles Golf Course. I would like to make an appeal to Connor, to Diageo, to please consider seriously, because you've been the company keeping golf alive for the Seychellois. And we need to have, as they say at the pension fund, a little conversation on that one. I fer 30 an deza depi ki Lakour Dimoun Aze Baie Ste Anne Praslin ti akeyir son bann premye rezidan. In annan plizyer aktivite ki'n organize pour sa lokazyon, e sa ti enkli en group zenn ki ti'n vin egey bann rezidan, e osi renouvleman langazman Labank Devlopman Sesel, DBS, ki'n readopte sa fwaye dimoun aze. Ti osi annan prezantasyon serten lekipman ek rido sorti kot Labank Devlopman e lezot partner pour sa lokazyon. Kot Lakour Dimoun Aze Grand Anse Praslin, latmosfer pa ti parey toulezour. Bann rezidan ti pe ekoute e osi byen sante pour akonpanny bann zenn ki ti'n vin anim sa selebrasyon alokazyon 30yenm laniverser zot lakour. Envite ki ti'n vin fet ansanm avek bann rezidan e travayer ti Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, Sef Egzekitif Labank Devlopman, zofisye lyezon Praslin, manm Lasanble Proporsyonnel, ladministrater distrik e zofisye Departman Lafanmir e travayer Labank Devlopman. Moman for ti sinyatir lagreman ant Labank Devlopman ek Sekreter Prensipal pour Lafanmir pour sa labank readopte lakour sa bann dimoun aze. Sef Egzekitif Labank Devlopman i dir zot touzour pare pour asiste lakour dimoun aze kot zot kapab e zot fer plizyer aktivite pour ede anmenn konfor e soulazman dan lavi sa bann rezidan. 4 an pase, letan Labank Devlopman ti pe selebre son 40yenm laniverser, nou ti deside pour adopte en home for the elderly e nou ti choose Praslin. Vi ki nou annan lofis isi, apre nou pe ede pour devlope, pour ed bann ki less fortunate, konmsi as nou corporate social responsibility, so i form parti enn nou progranm. So, nou'n adopte zot pandan 4 an, nou'n asiste zot mannyer nou kapab pandan letan Nwel, Valentine's, e osi nou ti deza vin fer cleaning lo propriyete. So, ozordi zot in dir nou zot pe selebre 30 an. Menm si nou lakor ti'n fini avek zot, nou'n deside pour fer zot kado set mattresses, en set kastrol avek en dining table pour wreath zot. Apre nou'n dakor osi pour renew sa lagreman pour ankor 2 an. Responsab Lakour Dimoun Aze Praslin i dir vreman kontan ki sa rezidans i selebre 30 an e i dir sa bann lekipman ki zot in gannyen pou anmenn en gran soulazman pour rezidan sa lakour. 30 an pour nou pa en pti gin zour, en gran lazwa pour nou, e mon bann rezidan osi. Tre byen kontan. Nou war nou home in met en zoli rob koulere ozordi. Zot vreman zwaye. Mon annan enn ki annan 8 an, enn ki annan 9 an. Zot vreman kontan la. Zot dir zot ti, petet zot ti lonely, be la zot la, krwar zot dan en lot fanmir. Bann travayer, la zot, konmsi parey zot manman, zot papa ek zot. Zot osi, zot konmsi parey nou, nou parey zot piti. Annan moman difisil, moman, so, ou konnen pa fasil akoz sa laz, me zot vreman apresye kantite. E la zot in ganny matla e bann lezot kado ki zot in gannyen, petet ki mannyer sa pou ed zot dan lavi? Wi, akoz parey nou ganny medical mattress, i enportan pour zot leren. I pa zis sa kado ki DBS in donn nou, anefe, tanzantan nou ganny bann kado parey dan nou lakwizin, zot ki'n refer tou, tou nou keksoz ladan refourni. Nou apresye kantite zot zefor DBS e nou kantite. Sa matla osi, e sa bann dimoun zot kontan, pe look forward, pe dir, "Kan pou al met sa matla lo sa lili la?" Ebe, zot medical mattress, konnen, dir, "Leren i fer mal, ganny sa ki bon." Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, i dir son minister pe travay pour amelyor leta lakour bann dimoun aze atraver pei e remersye Labank Devlopman pour adopte sa lakour. Tousala pour montre lapresyasyon ki nou annan pour nou bann dimoun aze. E an term striktir e servis, nou minister in war ki depi ler lakaz in la, kekfwa renovasyon pa'n sitan alaoter. So, avek Labank Devlopman, Labank Devlopman pe asiste nou pour revwar, reassess, e sa assessment in konmanse avek lakaz pour war bann servis ki nou kapab amelyore. Par egzanp, sa beton ki fer letrou lakaz in konmans anfonse, sa i enn priyorite. Lakaz osi tou i konmans koule. Pou annan en pe bann renovasyon. E avek nou bann partners e lezot tim ki nou travay an kolaborasyon avek, tou sa i pou ed minister pour nou fasilit en pe sa proses. E an term lezot servis, nou pe mazinen pour nou ogmant washing area kot bann dimoun, plis masin, pour nou ed sa bann servis koumsa, ki i ava amelyor servis, amelyor lavi nou bann dimoun aze. Lazournen pour komemor 30yenm laniverser sa lakour ti kontinyen avek en dezennen spesyal kot lotel Bliss, en kado ofer par en lot partner. Zanfan primer lekol Baie Ste Anne Praslin ki form parti klib Pareo, i aprann plis lo lespes soumaren e koray ki trouve dan Park Maren Curieuse. Sa klib i en linisyativ Lotorite Park Nasyonal an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e lezot partner dan prezervasyon e konservasyon lavi soumaren. Group Pareo i ofer zanfan loportinite pour met zot azour avek plizyer zannimo e lespes ki viv dan lanmer. Bann zanfan i dir ki zot vreman apresye ki zot pe ganny loportinite pour aprann e ganny sans vwar sa bann pwason e koray dan Park Maren Curieuse. Mon enterese pour antre dan sa group akoz i pe koz plis lo bann zafer koray e pwason. Apre mon santi li gou ler pour al snorkeling. Mon antre dan sa group akoz mon anvi protez bann diferan kalite zannimo dan losean. Nou'n al snorkeling, nou'n fer bann pti aktivite lo papye dan kaye, nou'n fer bann prezantasyon. Mon'n aprann ki mannyer bann pwason i apele, apre mon'n aprann ki mannyer pour al snorkeling. Ok, e nonm mwan en pe bann koray ki ou konnen? Table coral, potato coral, apre branching coral. Byolozis lamarin e responsab proze Pareo, Lola Mas, e responsab lo zil Curieuse, ki en travayer Lotorite Park Nasyonal, Anto Suzette, i dir satisfe avek partisipasyon bann zanfan dan sa progranm. Zot dir ki enportan ki bann zanfan i konmans aprann e konn bann zannimo lamarin e lezot lespes pour ki zot a kapab konmans montre lentere dan sa domenn a en tre zenn az. The objective of the project is to teach the children about the protection of coral reef and to give them sufficient knowledge so they can act themselves to protect the coral reef. So at one stage during the project, they will have to implement conservation measure, the one they decide to implement, and we will guide them to do this. We don't want to tell them too much. We want that the measure comes from the children themselves. So what we're gonna do is we're gonna study the coral reef, go snorkeling on the reef, and from that we want the children to observe the environment. They will also talk to fishermen, talk to the ranger of the marine park, and then they will have to decide, okay, what is the main threat in the Curieuse Marine Park and what can we do about it? We're trying to teach them as much as we can in a very playful way. So we use games with cards, board games. They also have the opportunity to do drawings of the fish. So they are all very motivated. Sa proze Pareo avek SPGA, an kolaborasyon kot i en education awareness, konmsi ki montre en pe, sirtou lo proze lo bout kote koray ek lanmer. Wi, i en bon linisyativ akoz ou konnen manrmay i bezwen aprann pti pti pour zot grandi avek. Konpran, pa bezwen konmsi ki ariv en serten laz ki ler zot vin pli gran. So, sa i en loportinite pour bann manrmay, pour le moman, konmsi antre dan domenn, e ki demen i kapab vin en karyer pour zot osi, lo kote resers, lo kote so. Well, bann aktivite ki nou'n konmanse, i annan bann snorkeling ki'n arive dan Park Maren Curieuse, e osi i annan en pe bann lespes lo mangrove osi, e sa i annan en pe bann prezantasyon ki nou'n ganny fer. E se sa ki nou pe konmans avek. I annan plizyer ankor ki nou pou vin avek. E kolaborasyon avek Marine Park, avek bann manrmay osi, ou konpran? Montre zot plis en pe dan sa domenn. Mon ti a kontan mon war plis manrmay i vin zwenn, konmsi pour aprann, parey mon dir oparavan, e ki demen sa, ler ou konmans pti pti, demen kapab vin en karyer pour zot. Lapolis in bezwen tir en koudfizi dan lezer pandan en loperasyon yer pour aret en sispe ki ti pe esey sove yer bomaten. Sa lensidan ti ariv dan zanmirant Kordgard ek lekol Beau Vallon. Lapolis i dir ki annan en pe letan ki zot ti pe rod sa sispe, en zonm 22 an, an koneksyon avek plizyer ka ki'n anrezistre kont li e osi warant ki'n sorti pour li. Sa zonm in pas ankour yer menm e in ganny rimann ziska le 27 Zilyet. Servis fineray Antonio Constance, mye koni konman Mazarin, in fer yer apremidi Katedral Immaculée Conception. Nou a rapel ki Msye Constance, ki parmi bann Seselwa pli renonmen dan domenn konservasyon, ti kit nou Vandredi pase, le 1er Zilyet, a laz 87 an. In ganny dekri konman en lezann osi byen ki en arsiv vivan lo konservasyon dan Sesel. Konsey Minis osi in rann li omaz pandan son rankont sa semenn. Msye Antonio Constance, ou Mazarin, pandan son zenn tan, akonpannyen par plizyer son koleg travay sorti Aldabra, i debark lo zil Cosmoledo, en lot zil elwanye dan larsipel Sesel, pour zot al anmas en kokiy ki apel zwit, e osi birgo, parmi lezot ankor. Sa lepok, serten konponan sa bann resours lanmer, sirtou birgo ki osi trouve Aldabra, ti ganny eksporte konman bann sours reveni pour pei. Sa bann zimaz i paret dan serten dokimanter ki gran zournalis, fotografer e realizater Franse, Claude Pavard, in fer lo bann zil elwanye Sesel. E Mazarin, ki annan konnesans eksepsyonnel lo sa bann zil ek zot bann resours, ti byensir enn bann akter prensipal. Alors, les burgos, c'est ça. C'est ça. En créole, on appelle les birgos. Birgos, ce sont des gros escargots. Des gros escargots, oui, en français. Et là, l'animal est vivant, là. C'est ça ? Oui. Ça, c'est les gros, on s'appelle lalin en créole. C'est lalin, le birgo. Oui. Et à quoi ça sert alors ? Pourquoi ramasse-t-on ces animaux-là ? On ramasse auparavant pour faire les boutons, mais c'est ça expédié à l'Amérique. C'est de la nacre ? Oui, la nacre en dedans. Pour plizyer lannen, apartir 1956, Mazarin travay avek Msye Harry Savy, e sak fwa sezon birgo i ti al plonze pour anmas sa lespes. Fodre note ki ti en gran plonzer ki pandan plizyer lannen in plonz bann gran, gran distans e profonder san okenn lekipman plonze. Msye Antonio Constance ti ne La Digue le 16 Avril 1935. I sorti dan en fanmir 13 zanfan. An 1939, a laz 4 an, i dir ti vin reste Mahé kot son paren. E pli tar, i dir ti sove kot son paren pour li konmans al travay lo bato. Mazarin konmans La Digue. Mon ti konn manze dan Aurora. En boug apel Joseph Lesperance. Ler son manze en dyok. I dir mwan, Mazarin, mon labou, mon ti donn li son manze. Ou konpran? Mon kreol sa. Mazarin, mon labou in pare. Son manze in pare. Mon ti ankor pti, apepre 16 an, la. Mon dir, be wi. Mon ale, mon ti manze, mon donn zot. Dan Aurora, lepok koze melon. Prezan, ti non Mazarin i reste. Dan en entervyou ki ti fer avek SBC pour progranm Resi an 2011, a laz 76 an, Mazarin ti fer remarke ki pa'n zanmen al lekol. Depi en tre zenn az, i ti konmans son parkour lo lanmer, ki answit in anmenn li lo tou bann zil elwanye Sesel. Ler nou koz konservasyon dan Sesel, sirtou kot i konsern konservasyon torti, non Msye Antonio Constance oubyen Mazarin i byensir parmi bann premye pour monte. In travay akote plizyer syantis renonmen dan sa domenn, parmi Dokter Jean Mortimer, en Ameriken ki'n aprezan vin Seselwa, apre kat deseni ki'n dedye pour travay konservasyon dan Sesel. Sa sirtou dan konservasyon torti ki enkli tortidter, tortidmer e osi kare. Msye Lindsay Chong Seng, en lot Seselwa tre eksperyanse dan konservasyon, in konn Mazarin pour preski 50 an. Msye Chong Seng i dekrir Mazarin konman en larsiv vivan. Premye fwa mon zwenn Mazarin, mon krwar, mon ti lo Argo, pe al Denef. E mon krwar mon ti'n ganny maldemer. Prezan mon tann en lavwa dir, en gro zonm konman ou, ou les maldemer fouet ou ater koumsa. E mon gete, en pti boug. Zot dir mwan, apre ki mon aprann pour dir Mazarin sa. Apre, en lot fwa ler nou'n zwenn, se ler ti pe fer handing over pour Royal Society, konmansman stasyon. E mon krwar sa lepok, ler Royal Society in okip Aldabra, toultan ti annan en manager Angle, e Mazarin ti la konman segon, li ki ti ansarz bann travayer Seselwa. Claude Pavard, ler i ti ekrir son liv, in rakonte pour dir Mazarin in ganny sans zwenn Jacques-Yves Cousteau ler i ti pe fer son film Le Monde de Silence. Mon krwar son premye mas se Jacques-Yves Cousteau ki'n donn li. Mon krwar ti en boug vreman eksepsyonnel, dan lesans kot ler ou koz ek Mazarin, i pa ti voras, i ti partaz tou son konesans ki i ti annan. E ler ou get sa bann kalite detay ki Mazarin vin avek, par egzanp, i a dir ou ki mwan ki bann tel pwason i fer lapondant, konbyen pour atrap torti, konbyen pour fer balye fatak, konbyen pour anmas bigo, tou sa bann louvraz ou kapab mazinen Mazarin fer. Prezan mon demann mon lekor, be si sa boug ti'n ganny en bon ledikasyon, ti napa personn ki ti pou bar li. I annan son prop transpor, ti annan bato, le dernyerman i ti pe fer bann livrezon, anmenn karbiran dan bann zil, konman Fregat, North Island, etsetera. I en boug vreman debrouyer. Mon ti a voudre, ler mon ariv son laz, ki mon ti ankor annan sa sharpness ki Mazarin i annan. Depi 1981, e pour en long parti son karyer, 29 an, Mazarin in travay avek Korporasyon Devlopman Zil, IDC. I ti pran son retret avek sa korporasyon anviron 10 a 12 an pase, konman enn bann travayer avek pli long servis ki ti kontinyen menm apre son laz retret. Sef Egzekitif IDC, Msye Glenny Savy, in konn Mazarin depi ler i ti ankor zanfan. Dernyen fwa Msye Savy ti vwar Mazarin ti anviron 6 mwan pase. Apre sa, i dir zot in reste an kontak par telefonn. 10 an, 12 an, mon ti zwenn Mazarin lo zil, ler nou ti vizit zil avek mon bann granparan, mon paran, sa bann lepok. Akoz Mazarin ti konmans travay depi en tre zenn laz avek mon granparan, mon granper ek mon papa. Lo bann zil konman Aldabra, Cauchon Ledo, Assomption, etsetera. E Mazarin, otan ki mon konnen, in preske touzour travay lo en zil avek en lorganizasyon oubyen en lot. E ler mon ti vin travay pour avek IDC, zis apre Mazarin ti vin travay avek nou, IDC, e in avek nou pandan bokou lannen. I annan en pti moman, i ti fer en pti sote pour al donn en koudmen Aldabra. Ti al travay avek SIF Aldabra. E apre sa, i ti retourn avek nou. E Mazarin, lo zil, in travay dan tou domenn ki ou kapab imazinen. In skipper lo bato, menm lo nou bann gro bato, in bosin, in plonzer. Mazarin ti en sanpyon dan torti, parey nou tou nou konnen. In manager lo plizyer nou bann zil, finalman, Mazarin in travay lo tou bann zil elwanye, san eksepsyon. Mon krwar ozordi zour, napa personn ki pou dir ki Mazarin i pa en lezann. I en lezann akoz se en nonm ki'n, mwan par egzanp, mon kapab dir ou, plis ki 80% sa ki mon konnen, sa ki mon konnen, mon konesans lo bann zil elwanye, mon konnen atraver Mazarin. Nou IDC, se en nonm ki'n touzour la pour nou, e nou, nou'n touzour la pour li. I sagrinan pour nou ozordi. Sertennman nou IDC, nou ava donn en koudmen pour gard son bann memwar forever. Menm si i admet ki i pa'n konn li, Msye Constance i dir ki ler i ti ansarz zil, i ti fer lot dimoun ed li pour gard bann rikord. I pa krwar zistwar nanm lo bann zil, pour li sa i zis bann mit. I menm annan serten landrwa lo zil ki'n nonmen apre li, parey Pike Mazarin Aldabra. Se Aldabra menm landrwa ki i dir in tous li plis, ki i ti zwenn son madanm Alda, ki'n ne lo sa atol menm. Ler zot ti marye an Desanm 1959, Mazarin ti annan 24 an. Zot annan kat zanfan e an Desanm 2009 zot ti fet zot 50 an maryaz. Ziska Desanm lannen pase, zot in fet 62 an maryaz. Son madanm, ki pa'n zanmen travay, in osi akonpanny li lo plizyer zil. Me apard son bann lannen remarkab lo bann zil elwanye Sesel, an 1953, Msye Constance in osi al dan larme Angle pour en pe letan. I ti en private e i ti stasyonnen Lezip. Boner dan bann lannen 70, in osi travay lo plizyer bato etranze, enkli enn apele Southern Progress, kot i dir i ti travay konman bosun, en travay ki i dir in anmenn li partou atraver Lafrik. E atraver bann konnesans ki in fer, sirtou dan domenn syantifik, i dir ki sa in permet li vizit plizyer lezot parti lemonn, enkli serten pei Eropeen e osi Arab. Msye Constance ti en zabitan Belvédère. En reportaz byen enteresan ki'n anmenn nou a lafen bilten tanto. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonswar.